Kia ora, anei ngā taputapu o tēnei akoranga. He pene rākau, he poari kirihou ngohe, he waituhi, he rango, he rākau ahiparaka, he pepa, he puka terewhōno, he niupepa rānei. Tuatahi, tuhia tētahi pikitia, tētahi hoahoa rānei ka tā ai ki te poari kirihou. Āta tāngia kia kitea ngā tapore o tō hoahoa. Ko tēnei te pikitia a Paretāpoto. Kere! Wow! Horahia te poari ki te waituhi, kia ōrite anō te waituhi ki ngā wāhi katoa o te poari. Ka paepare. Whakatakotohia he pepa ki runga i te poari. Pēhia te pepa me te rango kia piri ai te waituhi. Wow! Ki te hiahia kia rua ngā tae, horoia te poari, ka horahia ai ki te tae tea o ngā tae e rua. Horoia anōtia, ka āta tā ai he māka hei āpitihanga ki tō mātātuhi. Tirohia te tauira pare tāpoto. Horahia te poari ki te waituhi uriuri. Āta whakatakotohia te poari ki runga i te pikitia. Pēhia te poari me te rango. Anei te poari tuarua pare tāpoto. Kia auaha te mahi e hoa mā. Whakaarohia ngā hanga rerekē, ngā āhua rerekē rānei. Karawhiua. Karawhiua.